Awle, Tangsin Lai page le channel panin ah video thak khat hong khahkhia leuleu ung ei. Inah tuni a video kong khahkhiat ding uh pen, hih video thak pen hong ki-request ahi mi, Tangsin Lai a na ente khat le nihte inah hong request in, tua hong request na tungtawn inah thupi sa ka hih manin tua request na tungtawn in hong hanciam hi ung. Inah tu tungah i ngaih ding thu pen bang hiam cih leh, numeite a dingin Messenger panin pasalte hopih dan hi ding hi. Awle, hong ki-request manin ah hih video pen hong bawl hi ing cih a masa in ah hong theihsak lecin ut ing ei. Awle, Zomite i ngeina sungah pen numei in pasal i hopih masak pen a ngeina hi lo hi, zumhuai kisa hi. Ahi hangin tuhun ciangin ah pasal a hopih masa nungak kitam mahmah ta hi. Cini kimawhsak theih zong hi kei. A kikhialhsak ding zong hi kei, bang hang hiam cih leh, tua bangin nungakten pasalte hopih masa kei leh nungak tampi tak val ding hi ven mate. Inah tua bel thutuam hi leh, ei i Kawlgam mahmah zong numei i khut sungah a om hi sam hi cianga mate. Inah numeite in zong pasalte a hopih masak pen zumhuai hi lo hi, ahi ding mah hi ci inah lungsim zai takin mate, lungsim kawi het lo, lungsim tang takin ah tua i lungsim ah koih masa leng ut hang ei. Awle, a kipansuk pah hi ni. Numeite inah, nungakte inah Messenger panin tangvalte koici hopih masak ding ensuk hi ni ei le. A banah, nambat khatna ah na ki-friend nai kei uh leh friend request khak masa in. Request message khak masa kei inla, friend request bek khak phot inla, hong accept ding le hong confirm ding pen tua bangin ah ngak in. Tua hong request, sorry, na request pen hong accept khit ciang, hong confirm khit ciangin ah hello ci inah, hi khawng ci inah hopih masa pah kei in. Hoih lo hi tua pen maw. Tua sangin ah tua na request na pen hong accept ta ei, hong confirm ta ei, ki-friend ta ung ei cih na theih lian ciangin ah amah i timeline sungah lut inla, a man tinte maw, mi in amah a tekte ahi lo, ama ku pai ngiat i a tinte pen nih le thum khawng like piaksak lecin tua hoih mahmah. Tua pen a kipat nang hi phot maw. Awle, inah a thuk lua i lut ma inah tu tung i gente pen lawm kingaih lamsang thu ahih manin ah a zakdan a ngaihdan zong na telsiamsak leucin maw, Pasian thu hi lo cih pen hi a masa inah hong phawksak nuam ing ei, hong phawksak kik nuam ing ei. Awle, a nambat thumna bang om hiam cih leh, numeite a dingin ah pasalte i banga i hopih nopte pen maw, a My Day a tinte uh, story a tinte khawng uh pen like piak hoih hi. Love react piak bel hoih lo. A hangin ah, tua ciangin ah a My Day tente uh pen a tam lua ahi lo inah react piak zelzel hoih. Ahi hang comment pen piak luat loh hoih zaw. Comment bel pia lo kei leng hoih zaw maw. Hoih zaw photphot hi. Nambat lina a bar ensuk leng tel semsem ni teh. Tua bang teng khit ciangin ah na kihopih hun hong hi ta, bangci hopih ding? Hello ci ding maw? A ne khin ta ci ding maw? A ne khin ta maw ci ding maw? Damdam maw ci ding? Bangci ding? Ensuk ni maw? Nambat ngana, na hopih hun tung ta, hopih nuam ta, ki-friend khin ta. Tua na hopih ma inah hello ci pah lecin pen numei lama dingin kilawm lo ahih manin ah na Facebook sunga thu hoih, la hoih tuamtuam hong kipost-te, mi i tinte, gentehnan la siam mahmah khat i lasakna hi zong, thugen siam mahmah i thugennate zong te pen forward ding, amah khak ding. Kupai-a hih banga khak lo ding inah forward pana ama message ah, ama Messenger ah ci khak suk ding. Tua dan inah khat vei, thum vei bang hih ding. Tua ciang na theih ding a bang om hiam cih leh, nang pen numei na hih tak cianga tua dana na forward, message forward na khak naknak a leh pen na timeline sungah tua amah pen lut hamtang ding cih pen na theih ding kisam maw. Na timeline sungah amah lut ding inah tua lai-ah bang a mu ding hiam cih na timeline sungah a om teng zong pen nang na theih ding kisam ci ni maw. Hih lai-ah kiphawk ding thu khat bang om hiam cih leh tangvalte in pen numeite My Day story khawng a man a tintin a tintin thu a gelhgelh thu a tintinte khawng pen tangvalte in pakta masa het lo cih pen nungakte in i theih ding thupi. Tua ciangin ah My Day, sorry, na My Day ahi zongin na timeline ah pen hatah lamsang pen limten kei lecin hoih. Ahi hang aman hatah lamsang a tin peuhmah leh haha cih pia hamtang ding. Tua ciang na lamdang thupi pian khawng a tin a tin a leh bel wow cih pen pia hamtang ding. Tua lo in bel ahi thithe a react kinken zong pen amau zong na cimtak thei ding, tua khat phawk ni maw. Tua ciangin a sagihna bang hiam cih leh tua dan a Messenger pan a thu hoih le hoih nawn lo na share ciang maw, na share ciangin ah na kidop mahmah ding bang om hiam cih leh en lopi a amah a et ma a share kik share kik ci a a thuap thuap a share pen hoih het lo hi. Khat na share khit ciang aman en message ki open khin ta, tua hi ciangin ah na share kik pan ding pen thupi hi. Tua ciangin ah tua ama Messenger a na share te pen aman na en dingin ah like pia maw, ahih kei leh hong reply ding. Lungdam ei cih khawng hong ci zenzen ahi a leh, gentehna thupi ei khawng cih zenzen a, hoih si ei mete khawng cih zenzen a leh nang zong reply pah len ding. Hoih lua mete, ken zong hoih sa lua ka hih ciang a, ahih kei zong thupi lua mete, ken zong thupi sa lua ing ci dah reply pah len lecin na kihona uh pen hong kipan ta ding hi. Tua dan a kiho to thei ta ding hi uh teh. Kamsiam pian inla, ahi hangin ah kamsiam lua a uang lua pen kiza dah ahih manin ah kam pen a hoih theithei hang a a uang lua hi lo maw. Ciang na lai na khak peuhmah ciangin ah laimal kim tak, laimal kim takin a gelh sitset ding. BANG bang ci ngiat ding, BAG bang khawng ci lo ding. Laimal kim taka khak sitset ding. Tua ciang sticker khawng peuh khak ziauziau lo ding. Pasal ten pen deih het lo hi cih pen numeite in ah i phawk ding kisam maw. Tua ciangin ah zan ahih leh na kiho uh pen zan ahih zenzen leh aman ah, amah in ah tua zah ci ni, mangpha hong cih ma in nang in ah tua zah ci ni ei maw, mangpha ci masa hamtang ding. Tua pen numei nungak ten i phawk den kei ding kisam. Tangvalte sauvei hopih uh ci khawng hi. Nang ihmu nuam ni teh, kei zong ihmu hun ta ei ci dah hopih nawn lo ding. Tua zah ci ni maw ci lian ding. Tua hi leh kicimtak man lo, aman hong cimtak man lo ding. Tua ciang nambat 11na ah nong cimtak hiam, ka nawngkai hiam cici lo ding, tua peuhmah dong lo ding. Tua na dot loh nangin ah sauvei hopih lo ding hi ziau lel. Aman ama hong cih masak ding hi zaw liang e maw tua pen. Tua cianga nong cimtak hiam, ahih kei leh sauvei banga ka nawngkai kha hiam ci lo ding. Tua hong cih ma a sauvei kiho lo ding in ah na kihona uh pen nang sutat lianlian zaw lecin na kiho kik ding uh pen aman hong ngaklah kik zaw ding hi. Ciangin ah a banah bang om lai hiam cih leh zingsang sima good morning cih pen hoih khin het lo hi. Bang hang hiam cih leh tua amah na tangval hopihpa in ah zingsang simin ah good morning va ci den kei lecin a banga le hi nu in hong ngaihtuak sek sawk ta kei hong ci lel ding e maw. Tua cianga tua va cih thithe zong hoih het lo hi. Ahi hangin ah hopih siam mahmah peuh lecin aman good morning hong lehcih kik zaw ding hi cih pen phawk ding kisam ei. Khai le, gen ding tampi tak om lai in ahi hangin ah i video te hong sau lo kha ding ahih manin ah tua zah ci ni in ah hun lem a om a leh hih tawh kisai dotna om a leh zong hong dong un la, ka hih theih zahzah in ah hong dawng ning in, a siam pen a pil pen hong hilh hi tuan sam keng in ah. Tua ciangin ah hih Tangsin Lai page like a na pia nai lo, follow nai lo leh YouTube channel ah Tangsin Lai subscribe hong na piaksak nai lo i om a leh subscribe hong piaksak un la, page zong like leh follow hong hihsak leu cin hih page leh channel panin ah video hoih nono hong kitinte, Pasian thu ahi zong, leitung thute ahi zongin ah nang mu pahpah ding cin ah nang a dingin a manphat ding lamen ka hih manin ah tua bangin hong follow in ci-in ah hong cial nuam lai ing ei. Aw le, nungakte a zang thei dingin hong lamen ing ei. In ah a lawhcing dingin zong deihsakna Tangsin Lai page panin hong pia ing. Ka lungdam.